Dumma dumma heeratuppe bantta oyshaassi gida zaaruwa demmanawu kawo ooso keetti yiya haggaazettiyageeti keehi cora. Yaatin haggaazettiyageetussi gida zaaruwa immanawu ooso keettatuun haggaaziya oosanchchatu gishshay wolqqaama. Gidoshin dumma dumma ooso keettatuun haggaazaa pacatettay de'iyogaa shaakkanawu polettida pilggettaa xuufee kaalliya wodetuun haggaazaa koyiiddi yiya dere asaassi suure ogiyan haggaazanawu gita go'ay de'iyogaa daraphphan qonccissidosona. Ha'i hagaa pilggi xeellida asati riserchchiya woykko xinaatiya oottida asati daruwa be'idosona. Hara biittaa tamokkuruwakka be'idosona. He tamokkuruwa maseratiyan ha'i ha zooniyan waani oosettidi giyogaa, he metoti aybee, sinttappe qa waati birshshanee giyogaa daro pilggi xeello hunetay diyo gishshawu እና hagee wuxeete ubbaayyo gishettiyode imettiyode woradan de'iyageetuyyokka zooniyageetuyyo imettiyode hegaa mannashaa oottidi daro metuwa baagaa birshshanawu danddayoosona giyo qofay dees tawu. Ha'i yunburshee shiishshido hageeti paca geetettidi imettidobatanne qassikka yunburshiyan lo''o hanotan tamaarida asay pilggetta oosuwa ootti simmidi wurssettan zoredan qassi shiishshidobati de'oosona. Ha pacata giigissanawu ha ogiya kaalliyakko hagaadan biyakko ha beettiya pacata giigissanaayyo keehippe maaddana danddayees geetettidi imettida zoreekka diyo gishshatawu he zoretakka issippe ekkidi pacata giigissidi nu deriya haggaazuwan alanaayyo kaalli de'iya wodiyan halchchidi oottiyogaa gidees. Riserchche xinaate shiiqidaagee bexaam nuna maaddiyaba gaada qoppays. Maaddiyaba gaada qoppays. Hagee indom nuuni waatidi ha metuwa birshshana danddayiyo tecemmare eraykka nuussi gujettiyakko yaagiyo koshshaa nuuni koyishin agaxame zooniya pablik servise nuna xeesidoogaassi bexaam galatoos. Kaalliya wodiyassi gin daruwa nu diyosan diyosankka woradaa manggisttiyarakka gididi daro loytti oosuwa oottanaagaadan ammanettays. Nuuyyo hagee keehi maaddiyaba gaada ekkays. Haggaazettiyageetussi ellellonne ufayssiya haggaazaa immanawunne oosuwassi injje hanotaa medhdhanaassi maaddiya zoretaa daraphphay ginido halchchuwa oyqqidi sinttawu baana mala kaafiyogee qoncciis. Mootta xekkaanikka allaalliya xeelliyagan merettiya kayyiya xayssanawu injjenne zammaana gidida hanotan haggaazanawu tishshan oottiyogaa haasayidosona. Ha'i xinaatiyan beettoogaadan ተገልጋይ ወይም ደግሞ ኑፔ ጎአ ደማኖ ያ ደረተታ ክፍሌ i nuppe demmana koyido go'aa koyido keesan ekkidi ufayttidi biyogaappe denddida biyogaa xeelliyagan daro pacatettay diyogaa bessiyogaa be'ida. የአገልግሎት አሰጣጥ ያለበት ደረጃ በሚሰጠው አገልግሎት የህዝብ እርካታ Haggaazaa immiyo xekkay gakkidosaanne deriya aliya haggaazaa gidiyogaadan kawo ooso keettan oottiyageeti oosuwassi banttanatettaa immidi haggaaziyo ginan kayyeedes. Oosanchchati moodettido macaran woppu giidi haggaazennaagee aahuwan qoncce gidiiddi beettiyogee erettiyagaa. Ha allaalletun pilggettay polettanaadan oottidoogee issi issi tanggota ekkanaassi qoppidoogaana. በተለያዩ ችግሮችና የመፍትሄ ሀሳቦች መነሻ እርምጃዎችን ለመውሰድ ታስቧል። Macaran moodettida oosanchchatussi abbiya dichchiyo loohissiyo giigissiyogan oosuwa man''iyassi koshshiya eranchchata mooddiyogan dere asaassi geeshshatettan haggaaziyageetanne haggaazaa immishin beettiya paca miyyeta pagalidi dere asaa ufayssanawu oottana bessiyogaa malaatidosona. ተገልጋይ ወይም ደግሞ ኑፔ ጎአ ደማኖ ያ ደረተታ ክፍሌ i nuppe demmana koyido go'aa koyido keesan ekkidi ufayttidi biyogaappe denddida biyogaa xeelliyagan daro pacatettay diyogaa bessiyogaa be'ida. ስለዚህ hagaa koyruwan kahaanne akeekissuwa nu kawo oosanchchatuyyo medhdhiyogan qassikka ትክክለኛ ወይም he bessiya ልምዲያ oosuwa ልምዲያ ትምህርቲያ ዝግጅቲያ ekkidi he sohuwan uttidi diya ተገልጋያሲ lo'o አገልግሎቲያ immanawu danddayissiya hanotan oosettana bessiyabata halchchidi poliiddi de'iyobati de'oosona. ተቋማት ተልዕኳቸውን ቀልጣፋና ውጤታማ በሆነ መልኩ ለመወጣት የሚያስችሉ ሲሆን Dumma dumma eqotati bantta halchchuwa ellello gidida hanotaaninne lo''o ayfee de'anaadan kaafiyagaa gidishin haggaazettiyageeta ginidanne ubbaassi gida haggaazaa immanaassi haggaazettiyageetu koshshaa aliyanne moottan de'iya ubba ooso keettati oosuwan peeshshana koshshees. የሚገኙ ሁሉም የመንግስት ተቋማት በዚህ አግባብ ተግባራዊ ማድረግ ይጠበቅባቸዋል። Wolaytta moottaa xekkan ubba kawo ooso keettatun 3 maganasiya konttiya essidi metuwaa pagalanawu oottiyoogaa qonccissidosona. Macaran moodettida oosanchchatussi abbiya dichchiyo loohissuwa giigissiyogaaninne oosuwa macaraassi bessiya oosanchchata mooddiyoogan haggaazettiyaageetuppe denddiya maganaa teqqanawu oottiyoogee malaatettiis.